Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 tarík Marc 2018, añí Nur Subahánallah. Onoráre Ruáingar hóbor funaiyum. Foóila cúrut mazé Ruáingar hóborottí Ruáingalla bóliyoré ki fáida óit fare, yián añí onoráre fáidabondi ciz ziyán asé, yiánoré añí daháiyum. Zibá néki 8,500 manúic, 8,500 manúic zibá, tokriban 1600 gór, 1700 gór, en hoói hoóiyoré ikká ikká thana súla gorédde manúic ókkol dehá zar. Ótoile 1600-1700 gór manúic íinoré Bormát difeçáiyoré hozon faiyé, yián kiyal goró. Bormát difeçáiyoré hozon manúic faiyé, yiánoré bicí kiyal goró. Ar 10 lákot mazé hodún manúic faibó, yiánoré buzá foribó. Ar 10 lákot mazé hodún manúic faibó, yiánoré buzá foribó. Tóile Bangladec, 1700 manúic, 1700 góror manúic ziín difeçáiye, eçé 500-or uore manúic faiyé, macállah. 8,000 manúic hítara noó fa kiccú. 500-or uore maincór da asé, tokriban 500-or uore foijjonto manúicoré tara Bormár de yián faiyé. Ar 8,000 nái. Te 8,000-or mazé 500 faiyé de óito gile 1,100 noó fa. Tóile manúic eçé ehón 10 lák foijjonto asé, házar de 100 noó fa de, dekó de no, házare faiyé de 70 zon. Tóile 10 lák maincór bútore faibó de hozon? 10 lák maincór bútore faibó de hozon, yián kiyal goró, 10 lák maincór mazé tóile hítara faibó de 30,000 manúic uda becót. Argín hoçé zaiba? Hítara ziín faibó, 10 lák maincór házare zotto cót no foré, tóile házare foijjé de 70 zon, lake foijjé de 7,000, tokriban 6,000. 10 lákor mazé 60,000 manúic. 60,000 manúic asé de eçé 10 lákor mazé. Ítarar hísab mozin. Uggúa kiyal gorí soó. Tóile ziín manúic eçé zaiba yar baade, hítara ehón 10,000 maincólla bóle kemp banaiyé, Japanor zibá néki uggúa gura mikká uite. Tóile híte giyé de eçé 10,000 aní manúic tái faribó en hoór. 10,000 maincólla banaiyé, yián kiyólla hoódde, arekkán boyanor mazé hoiyúm añí. Íte kiyólla Japanor hókumote ítarar uzu hoódde yiánor ekkán mosala asé. Tóile 10,000 aní manúic tái faribó en hoór, yiánor gom gorí buzá foribó. 10,000 manúic keén tái faribó hoódde yián. Abar yar baade zaiyóre, endila endila ítara 50,000 maincór kemp baindé bóle. Kiyá Ruáingga bekkúne mili ítarar estimate loibó de 70,000 manúic, dekó de hotá 60,000 manúic. Háitta háçi gorí óre 60,000 manúic iín tái faribólla hétto zaga yián eçé baindé ítara. Ar tuáñrar kessú nái. Ar tuáñra zaiba de héçe ki asé yián kiyal goró. Zaiba de héçe tuáñrar kessú nái yián hoilé kessú nái. Tuáñrare górot nodon mani tuáñrattú kessú nái de yián, tuáñralla nái, nái. Gór no táile ki nái? Kessú nái. Ene te NVC card ot mazé ziyán rule edde law asé, yiánor mazé kessú nái de nái miskin. Hórator muhtáj uddá, hórat uddá ítarare, éçe asé de hé decor manúic ziín asé, tarár law mozin hé decor manúic ziín asé, híine, híinoré di faribá, baáttu gele taráre dibó, tará tuáñrare mafi mafi dibó de. Hórat uddá beci dito nodibó. Héndila kothin NVC card hoó de yián. 1,000 thiañ kamel loiyóre, 1,000 thiañ ekkán loiyóre bazarot zai no faribá, tuáñr átot ke 1,000 thiañ en hoiyóre loi félai faribó. Héndila NVC card or mazé leikká asé. 10,000 thiañ di aijjó to fura kanun maincóre fúnai no dedde, fúnai dile nuksan óibo de, tarár fóti éçe manúic no zaibó de étellai. Lekin ehón kiccú kiccú zagar mazé maincé usong gorédde asé, híin loibolla bóliyóre. Tuáñra manúic iínoré gom gorí giya goró. Kiyá? Ruáingattí hodún cóitan ducmon asé. Duniyar beggún musolman zedún asé, iín beggúnottí zodi hodún manúic, duniyar manúic zedún beggúnottí zodi cóitan hoó de íba, sáfi cóitan zibá asé, íba ducmon óileyo, Ruáingattí hodún, Ruáinga zati cóitan ducmon hodún asé. Ruáinga zati cóitan. Ziíne NVC card luwabar, ar loibolla hoóabar, aibol loibolla hoóabaró hoóro. Iíne, iín óiye de Ruáingga cóitan. Ruáingga cóitan, tóile e manúic iínoré buz dile nobuzíbo, ítarattú busór cém faitté, busór gec faitté. Ítara tuáñre buz di faribó de, kiyólla tarár ficottí bicí buz, taráre bec buz doiya manúic asé, thiañ foicá loi udda buz doiya asé. Uggúa manúic zodi kiristanor giyat dóile, uggúa manúic kiristanor ekule fargaraile, híte zedún, hítare zedún diya foribó, uitare edún, uggúa bou firi, Dulazar hospitalor mazé dedde yían tuáñra hoói faro né hozani, dabai goijjó 1 lak, 2 lak thiañ, 5 lak thiañ bil aiccé, tóile yíanor mazé tuáñrattí dabai yíanor giya diya noforibó, ki diya noforibó de, ín thiañ di nofaró, tóile hítara maiyafuain lain dóri tíya garé, uggúa maiyafua biya goríbi né intí furai giyói. Tui añárar dórmor mazé kobul tábi né, tóile tor thiañ beggún añára bóri di felaiyum. Ítara cúrut mazé thiañ nomage, ín hás zai baade hoóiddiya. Añárar uggúa fúañijja mikká, báina, gena guccí, héndilla bútore, éçe bútore zaiyóre, hospital yíanor mazé testing gorí baade hoóidde hotá. Tóile héçe zodi uggúa manúic biyaraimma loi zai, araimma loi zai, honó zodi uggúa manúic héçe fargái di faijjó, hítarare héçe dórmor kúle fargái di faijjó, tóile uitallá zedún bunes, tuáñlla zedún bunes, tuñí ar uggúa maiyafuaiyó faiba, bíça faiba, bari faiba, gór faiba, beggún faiba, yíanor bútotte hásil gorí faribá. Yíaiyó, uggúa Ruáinggare zodi embassy card ekkán loi diya bai faredde óile, tóile itallá héndilla héndilla double, triple zedún hókumotor intú mage, hédun itallá asé de yáre. Hédun itallá sis ókkol asé. Toi tar faida te goríbo. Tuñí kiyá tuáñr fuzzí ainninore hána summana, duniyair mazé Allaye diyé de hodún nizor fuain cáin hodin bicí borkoitta sis. Allar mazé, manúicoré jonnotot jahannamor mazé dibar agottí mazottí ekkán gep zaga raikké de, yíanor mazé de asé fuain cáindor kissú, suwab fuagaira loiyóre maa baforé jonnotot de. Sis yíanolla raikké de. Toi tuáñr fuainninore kiyólla tuñí hána summana zolot félai diyóre zaitagói. Yían bicí behétor honnán, tuñí tar hotát mazé nuaiyó. Ene nuai nofaribá, tuáñr fuaindor uzu saiyóre nuaibá de. Toi 10,000 maincór, 8,000 maincór bútore zodi 500 manúic zodi faiyé de óile ar bad baki manúic beggún hálas né. Hé 500 loi zaiyóre kemot eribó de. Hé 500 loi zai kemot eribó de, tuáñr górot tuáñre nodibó. Hítara hoó de añára fara yíanor mazé, tuáñrar farar dháke tuáñrare loi zai diyum, lekin tuáñr farat tuáñre zaito nodiyum. Tuáñr hotá ekkáno nomanibó, tuáñr hotá manibólla héçe náiyo. Toi yíanottí tuñí zaga foijjonto, ehón foijjonto tuáñr zagar mazé tuñí táite, ehón tuáñr estánor mazé tuñí táite, faroódde héen goríyorre dóriló. Mani aññí nozaiyúm, añáre hindila dile ba zaiyúm de, foran zaiyó faribó de, tuñí zaibolla kucíc noóiba. Toi lekin tuáñr bad tuñí hoór hísafe aññí tuáñre amor nogorim, añár Ruáingga hásiyote tuáñre hoiyí de hotá. Dusra, Ú Tengor wife ziba beçi asé, Ú Tengor wife ottí maincé beçittí de asé, reporter ókkole report loiyé de, report or mazé ki hoiyé kiyal goijjó. Report or mazé hoódde, añár zamaittú age ocúk accíl de ói, mogor gom ói giyói. Añár zamai ocúkolla bóliyoré keén gom, estefa diyé de héndilla noó. Ocúkolla bóliyoré bon gorí diyé de, ham sári diyé de héndilla noó. Toi kiyólla hoóde duniyar saf mozin, añár zamaittí zehón hókumotor ham ziyán asé, president razagiri ziyán asé, yiánor gorídde ham mozin, duniyar saf mozin, borabor nomile de hétalla bóliyoré, mamela nizorgán hórafor, duniyaye ziyán saf de, yián gommán saf dedde, nizorgán hórafor de hétalla. Tóile añár zamaiye tuáñra hoóde hotá híin mozin gorí nofaredde hétallai, añár zamaiye de asé ki goijjé de, estefa di félai de, ya tuáñra zibá hókumot ainnó, ya tuáñra zibá raza boner, tuáñra ibáre bol do, ibáre afe goró, ibáye cúndor gorí decóre kayem gorí rakí fare fán. Ebbe nizor beçauáre de basai loiyé de loiyé, aró zut gorí ubáre cúndor gorí buwái diyé. Mani añár beçauáye, añár beçattú ocúk accíl de ói gom ói giyói, ocúkolla ham eri di félaiye de noó, mogor hoóde ki, duniyar sif, Bormar hókumotor sif, dunuwaye mil no hádde hétalla bóliyoré, añár beçauáye hókumot eri di félaiye de. Ar íba ítar fathi yó no, bolazuri fathi. Tani aniyoré tare de asé honó dile Mogor diye, fanguri Mogor diye de uggúa. Tóile eri di félaiye de, ar tuáñra ehón zibá niki hókumot tuilló, tulor, Raza zibá tulór, ibáre tuáñra beggúne wáin wáin gorí, gulguilla gorí de asé, ibáre modot goró, híte tuáñráre, tuáñrár decóre, añárár decóre de asé, añára dó bol diyum, añárár decóre wáin wáin gorí, kuñi gorí óre mumikká zai faribá. Demak hoóde ibáre héndilla gorí saiyóre puain diya estemal gorá foré, bedar la bedi bóle razar la moódi, razaye zodi noóile hala moódi biya goillé lal moódi ói zagói, akol bari zagói de, razar ín fara zagói de. Toh behétor acá gorír, yar baade de asé, Aung San Suu Kyi estefa dibo hoiyé de, Aung San Suu Kyi hamottí ham eri di félaibo hoiyé de, yakkán asé. Ar Japanor de asé zibá uggúa eçé accíl, Japan loi Borma loiyóre, 1965 or mazé, 1965 or mazé, soilor but, jaáñs duppíl ya, kimo háida accíl, yían loiyóre milaiyóre, arekkán news onorálla diyum, dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.